Tai Central Party ni wngwi Office Secretary chini borom gwnang Sir Buddha Debbarma. Party West Division bisingtwi khlaio party. Shirotri Rajya sara Bharatvarsha, sara biswa corona virus ni bemar, aboni bagwi bororok biriman nangwi tongkha, atongko wngwi tongkha. Abono twiwi Kendra Sorkar tei oroni chini Rajya Sorkar joto tuku khaimamani, joto tuku sohojogita khaimamani abo khai tongo. Ei je BPL ba APL aborokno mairung magna bagwi chari tongmani. Puila kokno ei elakani je ration dokan tongmani, o ration dokan rok thik thik moton babe mairung tisai tubu bili khai. Abo se bul kok. Karon abo sorkarni bili khaimung. Joto gorib gujra APL, BPL tei onyanyo bokjora mana nang. Abo chwng naitani ma khainai. Oroni okra chakra rok, oroni jara bibhinno village committee tongnai, onyanyo neta brindo bo abo na manai. Hingkai sorkar to riwi tongo, sorkar tabuk kwtal khai uansugwi je huk khai chanai, borokno hukni maichwlwi huk tangnani bagwi mojuri aborokbo sanction wngkha, tabuk abo bagjagwi tongo. Je huk khai chanai, hukni mojuri mannai, hingkai huk tangnani bagwibo o mojuri mannai. Tasarabo chini Rajya Sorkar pokho theke protek huk tang chanai, borokno proti poribaro 1000 taka khai rang bili khaijaknai. Khaijak tongo. Tai ADC ni pokho theke bo proti jomia poribarno 1000 taka khai rang bili khaijak tongo. Abo jotono mana nangnai. Abo ang chwng talphi ma khainai. Oro sub zonal office tongo, chini BDO office tongo. Aro ang chwng talphi khaiwi abo jate tabukno bang manani bagwi abo bebostha ma khainai. Chini party ni pokho theke chwngbo sara Tripura o je chuksak chwng mairung, maikha tei onyanyo tran bili khai tongo. Chini sara Tripura o IPFT ni 33 ta division. Ei 33 ta division o Teliamura Poschim bo aro khopjak. Hai khe oro tini chwng tini kisa je mansa tei Teliamura Poschim division IPFT borok mairung maikha bagnani bagwi chesta khaikha. Abo oro tini Duski bazaro, abo Mulabari school o tei kaisa khai Poschim Kunju Bazar. Poschim Kunju Bon. Poschim Kunju Bon chwng bagnai tini. Hingke somboto khana o oro Rangkhol Para aro bagjanai. Aboni age Mura Churamoni JB school aro bagjakha. Hai chwng je mansak, abo khe sorkar to bagwi tongo, chini party hoito je mansak, chini gorib gujra takhuk bukhukno chwng chubachu khaina hinwi sara Tripura tabuk chwng chaitok tongo, kam khai tongo. Hai aboni ongso hisabeno chwng oro kisa je mansak chwng chubachu khaina bagwi oro chini takhuk bukhukno kisa mairung bagwi. Abono tabuk aro bo wngnai, jotono hambai, ebong je kono bipod apod hai khai jogajog khailaidi, chini kok hwnkhe ang ekjon samanyo montri wngwi mono naio, mono koio, ekjon borok phano bohok bukcha o khwima thuna nang ta nang thun, abo naio, je kono khe sahorno chwng ya man khaio, aswkno kok. Phai manjakha chini Tripura hasteni ha tei ani montri mwchang Sir NC, Tai phai manjakha chini IPFT ni official secretary, borom gwnang Buddha Debbarma, tai Central Working Committee ni sodosyo Advocate Mintu Debbarma, tai o division ni Bijoy Debbarma, Bipin Debbarma, tai Jiten Debbarma, tai IWF ni Binota Debbarma, tai oroni joto adong songno puilano hamjakmung kha kaham yapharo. Chwng tini oro tamni bagwi phai, chwng oro rajnitik prochar khainani bagwi phaimani ya. Tamni hwnkhe chwng tini o jagao hayung gwnangwi biswabepi je kirima singsa beram je tabuk sak jora je COVID-19 hai khe corona beram, corona virus beram abono rwksawi je hayung gwnangwi lockdown wngma haino je Bharat borsho o bo chwng lockdown wngmani pore chwng Bharat borsho ni kaisa ongsidar Tripura haste o jaga bo haino hai sal kolokma romwi je lockdown wngwi tongmani pore kwbangma bororok machaya manwiya wngwi tongbaikha, joto gwnang phano wngwi tongdi, bazar hojaro thik mote ma thangliya, bebsa banijyo khlai manliya, tamni bagwi hwnkhe je chwng o corona je beram abono rwksawi aswk jora bororokni kosto wngwi tongwi je wak bol phalwi changnai, chikon chikon baniya khlai changnai, dogan pat khlainai bororok kwbangma biyal birimano kwlaiwi, tei aboni sate sate je o koyek dino nobar kothor phaiwi o Tripura hasteo kwbangma thaiono chini bororok nok nukhung kwrwi wngwi yokliya bachinani target e je chwng tamoni jena je borokno kaisa sorona tei khe relief camp khaiwi tonmani sate sate bo je IPFT ni kisuk chini sinai nuknai hai khe chini NC sir chwng bai chwng salai laiwi kwbangma NGO, kwbangma club, kwbangma songstha ni hoite rwi tong phano chwng party ni wngwi bwswk jora twi chubai man. Obo hai khe sorkar ni hoite chwng je chubajagwi tongo, ration card tei APL, BPL, Antyodaya, abo hai rokno jotono phiri rwmani sate sate bo kwbangma bororok je mansak khak bai chubalai tongmani sate sate chwng tini oro haino hai chubanani hinwi phailaijak. Bishes khai oro chwng Central IPFT ni chini sir ni bisingtwi chwng oro mairum kisa mankha, tai oroni jara je local tongnai borok kisa arrange khailaikha. Abo hai khe mililaino je mansak o jaga chwng chubana phaio. Phiyaba takhuk tei bukhuk song kok khe hai se chwng o jaga o chwng oro je chubalaimani, ang niji se o kokno se sana muchungo je bishes khai tabukni jorao ma chaya tongnai card kwrwi, hai khe BPL ma chaya tongnai bishes khaiwi magna manma ba jotono manna muchungo, phiyaba chwng jotono no rwi man glak. Aboni bagwi ang sanano soi soi kubui nwng je bororok tabuk hai jorao kha kholoklai je tongmano dan khai tongma jaga, nwng bo obo haino nwng jodi chuknai hinkhai nwng naya kwrwi tei kaisano borokno dan khai mamani ba tei kaisa borokno nini je manthai tongmano sacrifice khlai rwi mamani, yakarwi rimani, abo chini kaisa chamani hwnwi ang uansugwi chwng je mansak khlai laio. Boni bagwi chwng o jagao gwnang wngwi bakmani ya ba, je kha tongma bai kha kuphur tongma bai kwbangma bororok chwngno help khaima bai chubalaima ba. Oboni bagwino ang koinai norok jotono o je manma baino kha kochomwi ma tongnai, oboni thani nokni bisingtwi teibo ano onurodh tongnai, je bororok kebo jar jar puito tongmani, biswas tongmani mwtai tongna hwnkhe bongni thani suridi hayung gwnangwi, bongni thani sandi hayung gwnangwi, tabuk je bishes khai kwbangma chacharara nangwi tongmani, abo bahai khe chwng yok kangnai, jar jar Isor Kaitor mwtaini thani jotono jar jar surithai tongo. Taibo ang yapharo je o jagao kwbangma nokni area o bo nok bai soronarthi tongmani chwng abo bo khobor mano. Phiyaba ani area, Belbari area bo prai 500 ni saka hai family already kothor nabar phai nok baijak. Borokno kwbangma chwng je mansa khlailai tongo. Boni bagwino ang koina muchungo, chwng oro rajnitik bason sayawi kuno party no bo chwng naiya je prokrito gorib, prokrito masaya o jorani bagwi borok hai borokno se chwng chubana nangnai. Chwng oro uansuklai phaio. Boni bagwi nokni thani haino hamjakmung yapharwi je bishesh khaiwi sorkarni hoito jeta nirdesh rwjakmani je chwng o lockdown ni jorao chwng nogo tamo khai tongnai, bahai khe chini sakno chwng banchi rwnai, borokno mwthangnani bagwi, hai khe nijini sakno mwthangnani bagwi sorkar je raida saklaijakmani, oborokno chwng jottono puron khailainai, abono palailainai, jottono nijini sakno mwthangnai, buini sakno bo banchi rwnai, obo hai khe jottono samung tangthai nai, haino hai kha kaham hamjakmung yapharwi ani kisa kok samani swngkha, jotono hambai, khulumbai.